Kemudian ija meureuek-reuek. Ubé nyang ka teubeuet lam kitab fikih, hana meurumpok, han sah seumayang meunyoe meureuek-reuek ija lam seumayang. Cuma geularang geutanyoe pakai meureuek-reuek pakaian, boh siluweue boh ija krong, karena jameun na satu sifat kebanggaan. Karena neukalon dalam filem atau sinetron nyang dicerita raja-raja awai, pakaian kan meureuek-reuek mandum. Nyan pakaian ureuëng awai. Saboh keubanggaan nyang ka geutôp bajée meureuek-reuek. Digeularang dalam agama, huköm pakai pakaian meureuek-reuek hareuem karena khuyala, yaitu adanya suatu kebanggaan. Cuma jinoe lam seumayang, karena meujamok miseue, rawéh lom, ka cukôp trép, sijeuem teungoh barô lheueh. Meunyoe hana tapeutreun ija krong, ikam bak gaki lé jamok dan neugaro payah tateupeue. Tateupeue ka kira keupeue tukang tang seumayang. Nyan hana peue-peue. Nyang jeuet keu bateue seumayang meunyoe na najis bak ija. Iteubiet geunteuk, ada wudu dan sebagainya. Meureuek-reuek ija lam seumayang, han bateue seumayang. Di luwa seumayang leubeh hareuem karena ada satu sifat kebanggaan ataupun keunong najis. Dalam seumayang.